Ntuj, koj txiv, ua li cas sim neej no es kuv niam txiav txim siab los sau ib lub neej nrog koj, txiav txim siab ua ib siab los yog koj tus poj niam, nruab zej nruab zog thiab lwm lwm tus sab nraud cia li hu kuv ua koj tus poj niam. Tab sis nyob rau ntawm koj ces kuv tsuas yog ib niag poj ruam rau koj nkaus xwb. Hauv kuv lub neej, kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob, kuv twb tsis tau mag lawv cem, twb tsis tau mag lawv ntxub npaum li koj lub ntxub kuv. Es kuv niam cia siab hais tias ntshe kuv los tau koj es ntshe koj yuav hlub kuv, ntshe koj yuav saib yuav xyuas kuv, qhov twg kuv tsis txawj los ntshe koj yuav qhuab yuav qhia. Tab sis hnub no kuv los tau koj txhua tsav txhua yam tsis zoo li xav. Yog hais tias qee yam es kuv ua mus es yog hais tias tsis txhaum koj, ces kuj tsis luaj twg. Tab sis nyob rau qee yam yog hais tias kuv ua txhaum me, ces tsuas hnov koj cem kuv hais tias ib niag poj ruam. Ho yog hais tias yam twg kuv ua txhaum koj loj loj, ces tsuas hnov koj cem kuv hais tias niag ntsej muag tuag xwb. Cas koj niam yuav ua rau kuv txoj kev cia siab tag nrho li los os koj txiv? Es nyob rau hauv koj lub neej, koj puas xav pom hais tias kuv yog koj ib tug poj niam thiab? Los yog hais tias txhua hnub txhua hmo koj ntsia kuv yeej yog ib niag poj ruam thiab yeej yog ib niag ntsej muag tuag rau koj nkaus xwb? Kuv hais rau koj hais tias txoj kev ploj kev tuag kuv yeej tsis xav tau. Kuv yeej xav ua neeg nyob, kuv yeej xav muaj txoj sia mus ntev ntev. Tab sis yog vim li cas, cas koj yuav xav kom kuv tuag es koj yuav niaj hnub niaj hmo tsuas kuv, niaj hnub niaj hmo cem nkaus xwb? Koj puas paub hais tias txawm kuv ruam ruam xwb los kuv yeej txawj tu siab, kuv yeej txawj mob siab thiab. Qhov twg kuv tsis paub, kuv tsis txawj, yog vim li cas koj ho tsis ua tib zoo qhia, es koj yuav tos tsis nyoog kuv ua txhaum ces cem, tos tsis nyoog kuv ua tsis yog ces koj rhuav nkaus xwb? Yog lub neej zoo li no es wb puas yog niam txiv os? Kuv niam thiab kuv txiv lawv niam cia siab ntsoov, es lawv niam zoo siab hlo hais tias kuv niam los koom ib lub neej nrog koj, ces ntshe kuv yuav tau lub neej zoo. Tab sis mas lawv tsis paub qhov tseeb. Lawv tsis paub hais tias nyob rau ntawm kuv, kuv tu siab thiab kuv txom nyem kuv lub siab lub ntsws npaum li cas. Kuv yeej tu siab rau koj los ntau zaug, tab sis mas kuv niam los ciaj tag koj tus poj niam ib zaug lawm es kuv tsis paub ua li cas xwb, es kuv niam tham tsis tau ib los qhia rau leej twg, tsis muaj leej twg paub txog hauv kuv lub siab xwb os. Kuv tsis tham thiab kuv tsis qhia ces ntshe koj yuav xav hais tias kuv tsis txawj tu siab. Tab sis kuv hais rau koj hais tias kuv tu siab rau koj heev os nawb.